Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 6 di mei. Ami ta Ivo Yanes. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia awe Minister di Husticia Arthur Dowers a elabora riba e uso di e-steps riba caminda publico. Ademas, awe a duna inicio na e dialogo conhuntamente cu stakeholders den e sector di turismo. Tambe, abo ta cla pa registra pa Aruba Bank su Walk and Run? Haya sa ki dia registracion ta habri. Ademas, Fabiola Angela Hernandez ta presenta pa nos awe nos seccion di salud cu e topico alcohol. Y den internacional e persona cu a cambia e dinamica con bo ta mira noticia a fayece. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe durante un entrevista cu Minister di Husticia, señor Arthur Dowers. E ta elabora riba e situacion di uso di tipo di vehiculonan manera e-steps cu ta circula den un manera ilegal riba caminda publico. Minister di Husticia enfatisa cu e tipo di actividad aki ta trece riesgonan serio relaciona cu seguridad di tanto e turista como e ciudadano. E forma di uso sin regulashon di e vehíkulonan aki por terminá fásilmente den desgrasia. Ademas e minister a komentá ku no tin indikashon ku e aktividat komersial aki ta unu kresiente, pero sí tin prueba ku e ta wòrdu persibí komo un molèster, espesialmente pa turistanan. Nos no tin ningun indikashon ku e-steps ta atraé turista. Loke ku nos tin na material i na prueba ta ku e ta kousa un molèster hopi grandi pa turista i pa e pueblo. Si bo tin e kosnan aki disponibel, kennelijk tin hende ku lo hasi uso di dje. Dus esei ta algu komprendibel. I mi ta kere hopi importante tambe pa realisá ku nos no a kambia maneho, nos a bin ku maneho. Pasobra nunka ta tin maneho i loke a disití ta kon implementá lei. Nos no a hasi nada partikular. Pasobra hende a keda bisa ku nos ke stòp na negoshi. Nos no a bai stòp niun su negoshi. Pa kuminsá nos no ta ni sa ken ta hasi negoshi pasobra kon un kos klandestino ta tin einan kaminda ku hendenan tur por yega buta nan aparatonan para einan i hasi negoshi. Mi ta kere ku esei ta un un bòftá den kara di un pueblo si bo tene kuenta ku bo tin diferente leinan, bo tin lei di tráfiko, bo tin lei di bo tin e politieverordening, bo tin e lei di di pa hür vehíkulo na pais Aruba i e e e e mester e lei di keur i e voorschriftennan dus e rekisitonan ku outonan mester kumpli kuné si bo ke hür nan outonan òf vehíkulonan di motor i niun di eseinan a wòrdu tení kuenta kuné. I ta tin politiconan den pasado cu ta a sostene esaki, nos a bin a esa tambe ken nan ta inmiddels, cu nan ta sostene negoshinan aki, cu nan a promove e tipo di negoshi aki pa hasta cu tin hende cerca di nan mes tambe ta den negoshi, i ta mi ta kere cu door di esey a permiti e free for all cu nos a conoce. Pero tin hopi molester i ami ta kere cu hopi bes bo ta mira cu bo tin cu proteha hende tambe den un comunidad contra di nan mes, pasobra si bo mira e Loke nos ta mira riba kaya kaminda ku un mama ta pone un baby riba su lomba bai kore riba un e-step òf un tata ta pone yu riba su bariga bai kore riba un e-step, muchanan menor di edat ta kore riba e-step. E un kosnan sumamente peligroso i riskoso i e lamentabel ta ku ora e tipo di kosnan aki bai fe man den bo pais nan no ta bai kulpa nan mes, nan ta bai bisa boso kiko ami a laga mi yu bai hasi, nan ta kuminsá bisa boso kon iresponsabel A nos pais ta con unsafe nos trafico ta, pero ta hendenan ta haci cosnan cu ta core ta crea risiconan onnodig. No ta solamente na Aruba e conan aki a worde para, diferente otro pais tambe nan a mira e tecnologia aki bin na actua y par'e pasobra cu el a bay fo'i man of cu e ta costa mucho hopi risico. Y esey ta loke nos a actua contra di dje. Y e idea ta cu nos ta para nan den nos den nos den nos terenonan publico. Si bo kier haci den bo lugar priva, esei ta bo derecho, pero loke ta trata di area area publico cu nan lo mester worde para. Y nan ta bringa den corte nan derecho, nos ni problema cu esei, nos lo keda haci usa tur e requisitonan legal cu tin na nos disposicion Pa ondanks kiko e sea e resultado di e kasonan den korte por ta ku nos ta aktua kontra di nan. E hues tambe ta rekonosé, ke ku e uitspraak di e hues ta straño, e ta rekonosé ku gobièrnu tin e derecho di mantené lei na e pais aki. Ademas, e minister ta enfatisá ku outoridatnan lo aktua a base di lei pa mantené kontrol i lo verbalisá esaki na momento ku un persona kometé un infrakshon i konsekuentemente lo risibí un but. Esaki tin komo meta pa evitá desgrasia i garantisá mas seguridat riba kaminda públiko. Kina esun ku kometé infrakshon di tráfiko lo haña but, esun ku ta riba e stèp. E lo ta difísil pa nos por manda nan pa e kompanianan pasobra bisa bèrdat ku awor aki nos haña sa ken e kompanianan ta, no? Ke men e ta hopi mas difísil pa bo multa, anke ku no ta imposibel, pero den kaso por ehèmpel di un outo nos tin registrá ken ta doño di outo i lei ta duna bo posibilidat pa multa un doño di un outo. Un stèp nos no sa ken ta doño di stèp, ke men e no tin nùmber, nos no por rekonosé, nos no por ni prueba ku ta e stèp ei, nos lo a konstá un kaminda si bo no bai ku e stèp bo no por Prueba nunka ku e stèp ei ba topa un kaminda. Ke men e ta imposibel pa bo por handhaaf riba e e parti tur e parti di mal komportashon den stèp. P'esei ta nesesario tambe pa bo hala nan. Awor ku hues ta bisa, esei mi ta tambe humoristiko, ku nan por para nan unda ku nan ke, anto hasi kon kiko nan ke riba tereno públiko, anto nos mester pone nan na un lugar veilig. Awe mi tambe ta manda mi grabashon kaminda ku hende ta hisa nan, kita nan fi kaminda ku e turistanan mester kana, tira nan un otro kaminda pasobra ku esei no ta gobièrnu ta hasié, pero nan tin hende nan hartá. Di forma ku nan ta bam ku e kosnan aki. I ayera mi ta komand'é ta tin por lo menos dos aksidente tambe ku e aparatonan aki. Un kaminda ku un hende a habri su kabes, otro a pasa dor di winshil. Esei ta e kosnan ku nos kier a prevení. Ki loke nos ta hasi ta mantené leinan ku nos tin, anto e leinan ei ta sufisiente pa bisa ku nos no ke kona kere tereno kaya públiko. Lo bai analisá den futuro, tin diferente tipo di di aparatonan motorisá ku lo por wòrdu usá, anto basá riba esei lo bai hasi mira ku bo traha un maneho pa hasi el e safe. Un di e kosnan básiko mi ta kere ku si bo ta tin un helmplicht, ya kabe nan ba redusí e riskonan as het gaat om, por ehèmpel, un bisikleta ku tin un motor. Pero bo no por, mi ta kere bai pone hendenan ku hèlm riba stèp, dat dat daar gaan we niet aan beginnen. E stèpnan ei no ta pas den tráfiko, nos nos tráfiko no ta traha pa bo, nos infrastruktura no ta traha pa bo tin stèp ta kore meimei outonan riba kaminda. Mi ta mira as riba Watty Vos Boulevard tin e ta kore ku nan. Anto e impacto ta hopi mucho grandi y duro na momento cu bo ta move ki cos riba caya riba un speed halto anto bo bay encontra bo mes cu un auto. Ora ki nos ta trahando riba e pa nos haci'e mas facil pa bo verbalisa e hendenan anto asina ke e verbal ni ta cla lo cuminsa verbalisa esnan cu ta us'e riba caya. Lamentabel ta cu awor ki nos lo mester bay verbalisa e turista Pasobra ku un hende ta sèt nan aan pa kometé algu ku ta kontra di nos lei, pero tanten ku hues ta protehá nan, nos tin ku traha di e forma ei. Awe mainta duna inisio na diálogo profundo konhuntamente ku stakeholders den e industria di turismo, Recalibration, The Path Forward. Su intenshon ta pa interkambiá pensamentu i sigui konstruí, komo tambe fortifiká relashon di esnan ku ta traha direktamente ku nos úniko pilar ekonómiko. Pa nos awe mainta e manera ku nos a denominá e seshon aki ta rekalibrando e kaminda ku nos bai enkaminá padilanti. Dikon rekalibrá? Nos turismo a evolushoná durante diferente añanan. Nos komo destinashon a base di kreatividat, determinashon, liderazgo i vishon di nos propio hendenan nos por a desaroyá un ekonomia di turismo ku awe ta hasi Aruba un di e destinashonnan mas deseá den Karibe, pero un di e destinashonnan ku e reputashon pa servisio, pa hospitalidat, pa turismo, ku tin e reputashon mas haltu den mundu. I na vários okashon Aruba a wòrdu rekonosí pa lokual ku nos ta ofresé, ku ta un eksperiensia distinto den loke ta trata eksperiensia, lokual ku ta trata turismo. I esaki a keda remarká, esaki a keda resaltá internashonalmente ku Aruba ta un esepshon, ku Aruba lokual ke tin pa ofresé ta algu diferente i awe nos ta bai kontinuá ku e diálogonan pasobra turismo di Aruba ta importante. Si nos mira nos GDP di mas di sinku biyon dòler, kasi 80% di esaki ta atribuí na turismo. Esaki ya kaba ta indikativo kon importante esaki ta pa nos destinashon komo Aruba komo destinashon chikitu den Karibe. Si nos wak e 32 kilometer largo, 10 kilometer hancho, un isla chikitu den Karibe ku nos propio forsanan i nos propio potenshal a sa di desaroyá un destinashon turístiko asina bunita, asina deseá, ta bisa hopi di nos resilensia, di nos determinashon, pero tambe di ken nos ta komo hende. I na vários okashon nos a perkurá pa turismo sigui evolushoná. I pa nos ta importante pa nos komunidat realisá tambe ku ora ku nos ta papia di turismo nos ta papia di algu ku ta vital pa nos komunidat, pasobra esaki ta e base di nos prosperidat, esaki ta e modelo di prosperidat ku nos mes a eskohé, esaki ta e base di prosperidat ku nos mes a krea. I ora ku nos mes krea e base di prosperidat aki, nos tin e prerogativa den nos propio man tambe pa hasi ahustashonnan, kambionan i rekalibrá na momento ku esaki ta nesesario p'e keda funshoná i p'e keda sirbi, mas importante, kalidat di bida di nos hendenan. Ora nos bolbe, parlamentarionan di diferente frakshon ta trese dilanti nan preokupashon pa diferente situashon ku ta biba den nos komunidat. Nos ta bèk mesora. E koe ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. Want sleek that shines like a diamond? New Garnier Fructis Diamond Sleek with vegan keratin, semi-permanent technology, polishes frizz for instant diamond-like shine. Up to 100 hours of frizz-free sleek that shines like a diamond. New Fructis Diamond Sleek by Garnier. Djamars ultimo den Parlamento di Aruba, Minister di Infrastructura, señor René Herdé tabata presente pa defende e presupuesto presenta di Departamento di Obranan Publico, DOW. Durante e reunion aki a indica e retraso cu tin actualmente pa cu reparacion di careteranan di Aruba. Parlamentario John Hart di e fraccion di avp ta vocifera su preocupacion encuanto e cifranan presenta. E pagadó di belasting, abo, ami, kada hende ku ta paga belasting, ora bo ta bai para den rei na MFA pa bo kumpli ku bo responsabilidat, bo deber, bo tin ku wak esaki bèk. Anto si nos ta tratando awe e presupuesto di DOE, bo mester por wak bèk, por ehemplo, den nos kareteranan. Bo tin ku wak bèk den e infrastruktura, ora nos papia di seguridat di tráfiko, ora bo wak ku tin kamindanan ku no tin e sleeping police, ku ta un petishon, manera nan ta bisa, manera pan kayente awendia, pasobra ku e ta yuda ku seguridat di tráfiko. Ta tin algun punto ku a remarká, e reunion a kaba di kuminsá, pero m'a inkulká tambe den den e sala di parlamento e realisashon ku nos mester tin ku e manera ku nos ta hibando e maneho den e último añanan aki e ta e ta inakseptabel. Nos tin ku kambia e mentalidat di keda manera bo ta bisa patch basá riba un tèknische inventarisatie ku DOE a hasi huntu ku e minister. ta bin konkluí ku tin un achterstand, un retraso, di 355 mil kilometer, ku ta bin riba un suma di kasi 160 mion. Dus 355 kilometer, un suma di 160 mion di achterstand den nos, den nos infrastruktura, den nos kareteranan. Anto esaki ta un señal ku nos tin un mentalidat na Aruba ku si nos no kambi'el, no, e pagadó di belasting nunka no ta bai wak e kalidat ku e ku e meresé. Pasobra ku nos, e gobièrnu tin un responsabilidat. Pa percura pa tin seguridad riba nos caminda, careteranan mester ta bon y Parlamento di Aruba nos ta keur goed un presupuesto y m'a bisa minister tambe no ta suficiente pa nos identifica problema, no, nos tin cu soluciona e problemanan. Dus un cos ta sigur, e sentido di negligencia den e ultimo añanan aki tabata hopi grandi, m'a bisa esaki tambe den sala di Parlamento. Ta tin un pregunta hopi interesante, un pregunta cu fraccion di mep a haci, Ta ta pregunta numero 72 den e rapport. Anto nan ta puntra, basá riba e presupuesto aki, nan a bisa kon por ta posibel, nan ta puntrando e minister, kon por ta posibel ku den tur e añanan aki e siudadano no ta wak un kalidat, miho kalidat di karetera. Anto mi a remarká esaki, kon por ta posibel, bo tin hopi kurashi pa por a sinta shete aña i mei riba e stul pa por a hasi kambionan, anto awe ta bin konkluí ku basá riba un inventarisashon tin un achterstand di 355 kilometer ku no ku no ta kumpli ku e Safer Condition Index, dus ku no ta kumpli ku e kalidat ku nos mester di nos karetera. Lider di frakshon di PPA, señor Edward Pieters, ta di opinion ku mas mester wòrdu hasí pa ku kareteranan di nos isla. DOW ta un departamento di gobierno cu ta duna hopi servicio, dus tin diferente areanan cu bo por tackle. Awe nos a tackle esun mas principal cu ta nos careteranan. Y akinan a trece, bo sa, conan hopi simpel pa bo. Si bo tin 90 mil auto ta core riba caya, ama ama tumele hopi, bo sa, hopi redelijk, 90 mil, pero mi sa cu ta mas. Y ban bisa si tur hende ta paga 350 florin Averahe, averahe na na impuesto. Averahe. Pasobra mi sa ku e por schommel un poko. Nos ta papiando di 31 miyon florin. Anto ora ku mi lesa e rapòrt, e e verslag ku minister a entregá na nos komo parlamentario, ku DOW ta bisa mester 180 miyon florin pa pone e kareteranan Picobello, Kemente den seis, si bo ta kobra 31 miyon florin na impuesto, ta seis aña bo mester, ruman. Kada aña bo tin tantu plaka pa esei. 31 miyon florin. Pero kiko ta pasa bo bo e e plaka ei, i kora bon, e ta mas ke esei, pero ami djis tuma un sifra, un ballpark figure, e 31 miyon florin ta bai den kaha di gobièrnu, anto despues ta desaparesé. E ta bai na otro kaminda. Klaro, e mester bai direktamente pa infrastruktura. Ruman, no por ta asina ku mi ta paga skat di plaka. Anto si hera si bo keda sin paga, nan ta kobra bo tambe but. Anto pa mi haña un servisio di kaminda na wèrk asina aki, ruman. I aki nan mi tin di bisa, no ta un kos di e gobièrnu ki so. E ta un kos ku ta bin, e ta un fenomeno ku a bin di tur, di tur gobièrnu ku a sinti te awor aki. Ke men, si nos mester bai Señor Hoek, si nos mester bai over na un na un bestemmingsheffing, kaminda ku e plaka ei ku ta destiná pa paga nummerplaat, paga impuesto di vehíkulo, mester bai direktamente na DOW pa drecha karetera, so be it. Nos mester hasi e kambio e ora, pasobra si no nos ta keda kore kabes i gai, no, no tin plaka. Imaginá bo, mi ta papiando di 31 miyon florin. Ta ora ku mi ta lesa e rapòrt, e verslag di minister bisa, no, nos no por a hasi nada e aña aki, aña ku a pasa, pasobra tin un debe ku a akumulá den den vários aña na 5.4 miyon. 5.4 miyon florin. Pero di otro banda bo ta haña 31 miyon florin. E 5.4 miyon florin ta representá apenas 18%. Een vijfde deel. Ke men no bin bisa mi ku bo no tin plaka pa paga, ruman, nos ta paga belasting. E plaka ei bo mester a paga e debe i asta kuminsá perkurá pa asfalt. Durante rueda di prensa di frakshon di mep parlamentario Xiomara Maduro a duna di konosé ku a dirigí pregunta na minister di Kultura señor Mike Eman mirando ku kier sa dikon Scouting Aruba no tabata parti di selebrashonnan nashonal. Segun e parlamentario, Scouting Aruba pa hopi aña ta forma parti esensial di e selebrashonnan nashonal i ta representá balornan importante i ku e eksklushon ta un falta di rèspèt. Algo cu nos ta haya incomprendibel y tambe cu nos ta cuestiona. Pakico? Pasobra semper e grupo aki t'ey presente na locual cu ta e celebracionnan nacional. Nan tin un funcion cardinal, sigur pa locual ta den presentacion di bandera di Aruba, ora di hisa bandera, pero tambe e hobennan aki cu ta wordo forma. pa asina por tin un rol den comunidad, disciplina, algo cu ta forma comunidad. Nos ta wak cu e muchanan akinan, e hobennan, semper ta participa, pues esaki tambe ta parti di nan formacion como ciudadano di pais Aruba y nos ta mira ora nan cu nan ta ausente. Y p'esey tambe nos a dicidi pa busca transparencia, sigur transparencia den locual con e decisionnan ta wordo tuma na e momentonan aki den Comision Celebracion Dianan Nacional, pero tambe ki criteria ta wordo usa, paso ta diripiente despues di hopi aña cu Scouting Aruba no ta presente y tambe no lubida e respet institucional cu mester tini na Aruba, pasobra no lubida e organisacionnan aki ta contribui na locual ta formacion di identidad di locual cu ta e Arubiano y p'esey ta hopi straño cu nan ta wordo laga afo. Y nos a haci e preguntanan akinan, esta dus dicon e ausencia, e criterianan pa cu esaki y hopi importante si Minister Eman ta bay pidi un despensa na Scouting Aruba. pa e laga nan afó di e manera akinan i klaramente si lo integrá Scouting bèk den lokual ku ta e selebrashonnan di Dia Nashonal. Nos a pidi e mandatario pa denter di tres siman nos por haya kontesta i mi ke bisa ku esaki no ta un asunto menor pero ku nos tin ku para keto pasobra ku mester por tin un koherensia den politica cultural, es decir, nos tin un manera cu nos ta celebra, nos e ta forma parti di nos identidad y p'esey bo no por just yega laga scouting afo. Impuesto na Aruba ta un topico di tur dia. Aruba ta conta cu diferente tipo di impuesto cu a ser implementa durante e ultimo añanan. José Figaroa di sindicato FTA ta sinti cu esaki ta e momento pa gobierno di Aruba cuminsa bay den direccion di e impuesto conoci como BTW. For di añas caba nos ta tende cu tabata tin e intencion, mi ta acorda nos a haya por lo menos un seis shete aña pasa nos a hasta haya presentacion di cu lo bay bin cu e cambio di cambia for di un BBO pa un BTW y esey tabata intencion di Diferente gobierno door den diferente aña esaki nunca a tuma lugar. Kisas esaki ta un bon momento mirando cu e situacion financiero toch ta stabil pa cuminsa pusha pa e cambio ey tuma lugar. No? Un sistema di BTW unda cu ta mas fa e e ta autocontrola su mes mihon. Pasobra un di e problemanan cu bo tin cu e sistemanan aki y pesey tambe ta e motibo pa cual BBO aan de grens bijvoorbeeld a traha asina bon ta pasobra una bes e BBO baha bin Mas abou, e bo mester tin un control mas estricto. Si bo ta cobr'é aan de grens, na momento cu e producto yega, of bo ta pag'é of e producto no ta drenta. Pero una bes e producto drenta, anto e ora bo lo mester con, bo tin un control hopi severo pa pa bo ta sigur cu e BBO cu ta wordo cobrá, ta wordo afgedragen tambe na na fiscus. Dus esey ta unda cu Unda ku pa añas i atrobe e kontrol ta un problema ku nos tin aki na Aruba, no solamente den pa loke ta trata e konan fiskal, pero ku loke ta trata legislashon en general, unda ku nos ta nos ta bin òf nos tin hopi leinan na lugá, pero nos no ta kontrolá, nos no ta implementá e leinan aki pa i e ora ei bo no ta nan no ta bin duna nan resultado. Den e kaso aki esei ta e efekto grandi ku tabata tin ku BBO aan de grens, ku BBO aan de grens ta fásil pa kontrolá, Pasobra e ta wòrdu kobrá direktamente i e ta bai direktamente den den kaha di gobièrnu i p'esei ta ta un di e kontribuidornan grandi tambe na ku e situashon finansiero ku nos tin awor akinan. Pues pa awor akinan mirando kon e situashon ta, mi ta kere ta un bon momento pa nos por bai focus e ora ei pa bai over na un sistema di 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 BTW ku ta outoregulá su mes, ta mas fa ta ta mas kontrolabel i ta garantisá un mihó entrada i pa nos una bes bai riba esei tambe ku ta ku ta loke ta wòrdu yamá un un belasting indirekto pa baha lokual ta e belastingnan direkto. Por ehèmpel un un loonbelasting ku praktikamente kasi no ta no ta wòrdu pagá mas mirando e e e kon e e pero nos por sigui nos por yega na un punto unda ku bo por baha otro tipo di belastingnan tambe dor ku bo ta bai over na un sistema ku ta mas efisiente i ku ta rekerí ménos kontrol i pues ta bai duna bo mas resultado. Mas aki rato Aruba Bank su Walk and Run ta tuma lugar e fin di luna aki. Haya sa ki dia registracion ta start. Tambe den nos segmento di salud, consumo di alcohol ta subiendo. Keda cu nos, nos ta back mesora. Pa miles di aña nos a keda evolushoná. 20 aña pasá e evolushon a mira un kambio. Aruba Bank ta presentá Walk and Run 2026 Evolving Together. Mei 25, 26, 27 i 28. Kuater dia, kuater ruta, challenge nobo. Registrashon ta habri online dia shete di mei pa seis or di atardi. Partisipashon 25 florin. Bo por buska bo pakete desde ocho di mei na Ibiza Oranjestad. Ban sigui evolve hunto. Aruba Bank Walk and Run 2026. Tur mainta les un tiki, dal un koffie, laf, nada di hasi. Esei ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Telaruba a crea nos mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora y diesnuebe ora di mainta, esei bo ke men? Corectamente, y si ba lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas. Depende, si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin cu yama 911. Nos mainta. Entretene, educa y informa. After 40, we need skincare that works as hard as we do. New Triple Power Serum with peptides, hyaluronic acid, and vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and evens tone. New Triple Power Serum by L'Oreal Paris. We're worth it. Aruba Bank su Walk and Run ta celebra 20 edicion e aña aki. Manera semper e Walk and Run ta permiti priminti di bira un dia exitoso Roxanne Cruz, Senior Marketing Officer di Aruba Bank ta recorda tur esnan cu ta en espera ariba e Walk and Run pa ta pendiente djaweps awo na momento cu por registra pa asina participa na e kuater dia di actividad fisico rond di nos isla. Registrashon pa Aruba Bank Walk and Run su di 20 edishon ta habri djaweps awor pa eksaktamente seis or di atardi. E link pa bo registrá ta bai ta disponibel via e website di Aruba Bank, tambe den bo Aruba Bank Walk and Run app i sigur nos bai post e link tambe riba tur nos social media platforms. Tur aña esaki ta un dje Walk and Runnan mas famoso di Aruba. Kiko ta e ekspektativa pa esaki? Sí, mi ta kere tur hende ta bezig ta warda pa pa Walk and Run pasobra ku e ta un un kareda eigenlijk di kuater dia, dus e ta duna hopi di e persona, dus e ta un logro ora ku kada un ta partisipá tur kuater dia, dus mi ta sigur e espektativa ta haltu. Sigur tambe pasobra ta nos 20 edishon i nos tambe ta sumamente orguyoso di por ta formando atrobe un ekipo grandi pa asina pone esaki riba kaminda. Papiando di ekipo, Ibiza, Subway un bes mas ta uni huntu ku boso. Sigur, Ibiza i Subway ta nos partners pa e organisashon di evento grandi aki. Tambe of course nos tin un monton di volunteers ku ta yuda nos, motor units, volunteer motor unit, KPA, Patrishi Sports, dus diferente personanan ku sigur ta tras di nos pa una bes organisá e evento aki. Na momento ku nan ta partisipá hopi bes tambe na final di kada dia nan por pasa Subway. Esaki tambe ta un parti speshal semper. Sí, esei ta algu hopi great ku kada partisipante ta haya tambe. Dus una bes ku nan forma parti di Aruba Bank Walk and Run, ku nan tin nan bib i nan shirt nan por pasa despues ku nan kaba di kompetí òf promé ku esaki na Subway pa asina haya 10% deskuento riba loke ku nan kumpra di ei. Mencionando bib, e gadgets nan dja aña aki? Yes, e gadgets ta e dry fit shirts cu sigur ta un collectors item pa hopi hende. Bo ta wak na riba caminda te cu ainda bo ta haya bo bib cu bo chip asina bo time bo mes, bo ta haya promotional items di e aña aki, e flyers, bo ta haya tambe fruits anto drinks tur cuater dia y tur esaki pa solamente 25 florin, pasobra cu participacion na Aruba Bank Walk and Run tur cuater dia ta solamente 25 florin. Registrashon ta tuma lugar pero despues pick up kon esaki ta bai? Korekto. E registrashon ta habri djaweps pa seis or di atardi, Pero reparticion di e paketenan ta sosode djabièrnè dia ocho di mei na Ibisa. Dus bo ta registrá online, bo por either paga usando bo credit card ora ku bo registrá òf bo ta paga ku bo ATM card ku e POS na Ibisa mes òf bo por hasi un transfer na e account. I ora mañan bo por bin ku bo proof of payment na Ibisa anto asina bo buska bo pakete tambe. Tur e categorianan ta un bes mas, pero mi ta wak corporate team tambe ta agrega na esaki algo nobo. Yes, tur e categorianan ta. Actually nos tin un categoria nobo cu ta 65 plus. E categoria aki a crece hopi, dus nos ta pensa cu sigur ta pa elogia nan tambe y duna nan un categoria special. Y yes, nos tin corporate teams cu esey ta un categoria nobo unda cu nos kier pusha teamnan entre companianan pa asina nan tambe nan forma nan team di cinco persona y participa den Aruba Bank Walk and Run. E ruta tambe ta sumamente importante pa e partisipantenan sa kon nan ta prepará nan mes kua ta e kuatro dianan, kuatro rutanan. E kuater rutanan di e aña aki ta eksaktamente e kuater rutanan di aña pasá. E aña aki nos ta going for best times for everybody. Nos ta kuminsá na Paradera dia 25 di mei, dia 26 nos ta bai San Nicolas, nos ta kuminsá na Joleveis, dia 27 nos ta na Centro di Bario Nort y dia 28 nos ta caba akinan mes na Camacuri, of course cu nos Big Bang, pasobra cu ta nos 20 edicion. Den cuadro di Siman Scol Saludabel, Departamento di Salud Publico, DVG, a bishita scol cu Dawecha pa comparti conocimento importante cu studiantenan tocante un manera di biba mas saludabel. E meta di e proyecto ta pa promove disciplina saludabel desde edad yong. Nos di Telenoticia hiba un entrevista cu Swinda Dumfries di DVG, como tambe docente Cruz y studiante Dijkhoff di Scol cu ta wecha pa asina elabora mas riba e proyecto aki, como tambe kico tur e muchanan a haci durante e siman aki. Bueno, Scol Saludabel ta un programa integral, no? Anto diferente gezondheidsadviseurs ta di diferente departamento. Anto e iniciativa aki a bin di un di mi coleganan, Giovanni Leocadia, pa Bin ku un skol salud siman di skol saludabel. E ta para keto pa eigenlijk e skolnan ku ta bezig ku un tema di ku ta trata salud i bienestar. Tin diferente tema di komemento, tin sosial emoshonel, tin spòrt, moveshon, fysische veiligheid, natuur en milieu. Dus diferente skol a skohe un tema anto den e siman aki nos ke para keto den e para reforsá e parti mental di e muchanan. Anto den tur tema bo por hasi aktividatnan ku e meta pa renforsá e muchanan nan bienestar mental, soshal, emoshonal. Anto esei ta lokual nos a elaborá ku na ora ku e skolnan a bin huntu luna pasá. Anto e ora ei nos a kosi un tema pa e siman di skol saludabel ku ta bira forsa mental i kon nos por renforsá mental. I no matter ki tema bo tin. Pasobra tur kos ta duna e muchanan. Si ta komementu, e muchanan tambe ta sinti bon. Si ta e parti di emoshonnan, kon nos por yuda e muchanan pa regulá nan emoshon. Si ta e parti naturalesa, e muchanan ta sinti dushi ora ku tin hopi naturalesa positivo. Si ta moveshon, ora bo ta move, daarmee e muchanan ta sinti bon. Anto tur e partinan ei, e seguridat físiko, Tur e aspektonan ei ta pone tambe ku e muchanan por reforsá den nan salud mental. Wèl, e siman ki nos ta selebrá pa promé bia komo Skol Primario Kudawecha e siman di salud. Nos ta pertenesé huntu ku e otro diferente skolnan ku ta un skol saludabel. Pa diferente aña huntu ku gobièrnu i DVG nos ta trahando na e proyekto di skol saludabel. Nos ta focus riba diferente puntonan di salud di komementu, salud mental, soshal emoshonal tambe. Anto e siman ki nos tema ta Forsa mental i progreso mental. I nos a krea un siman leuk pa e muchanan ku diferente aktividatnan ku ta enfatisá riba esei pa nan pensa di kon nan ta regulá nan emoshonnan ku diferente aktividatnan di hala miti rosea, diferente dia nan a bisti diferente koló i asina nos hasi aktividatnan huntu ku por ehèmpel zumba, awe nos a parti diferente brasa, free hugs ku kompliment, palabranan bunita pa duna nan motivashon i pa nan sinti bon tambe. E ta super leuk. Djaluna bo mester a bin ku un blusa geel bisti. Djamars bo mester a bin ku un manera sportivo. Dja dus awe tawata kòrá òf ros, mañan ta blou i otro mañan ta bèrdè. Oke, i kada dia bo sa hasi algu na skol? Sí, djaluna nos a hasi, sorry, djaluna nos a hasi yoga i djamars nos a hasi zumba. Kantidat di konsumo di alkohòl ta subiendo i si bo plannan ta inkluí sali ku famia òf amigunan i bebe, Ekspertonan ta informá ku ta importante pa ta konsiente di e kantidat di bebida ku bo ta konsumí. Alkohòl no ta bon pa salud i por tin un impakto signifikante den nos salud mental. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta splika nos mas tokante e síntomanan mas komun despues di bebe yamá na ingles hangxiety, komo tambe algun tips kon pa evitá esaki. Alcohol no ta bon pa bo salud y e por subi e riesgo di malesa di curason, problema cu higra y cancer, como tambe e por afecta bo salud mental. But anxiety refers to the emotional symptoms that can come up the morning after you have some drinks. Esaki por inclui ansiedad, tristesa, no pensa bon, tur cos ta irita bo, como tambe sentimentonan di culpa y berguensa. People can also experience on the physical side a racing heart, butterflies in the stomach, sweating and fidgeting. Alcohol por empeora condicionnan di salud mental como depresion, problema psicótico, bipolar, problema pa drumi, ADHD y problema relaciona cu trauma, y e por aumenta e riesgo di suicidio. Some great first steps are eating a healthy meal before drinking, drinking plenty of water, spacing out drinks and diluting drinks even with ice. E mihó manera pa evitá hangxiety ta dor di baha e kantidat di alkohòl ku bo ta konsumí òf stòp ful. For some folks having a drink or two can feel okay, for others that won't be part of their lives. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. E aki rato den internacional fundador di CNN, Ted Turner, ta fayece na 87 aña di edad. Tambe crucero afecta pa hantavirus ta yega pronto Granadilla. Tur esaki y mas na caminda. Y sigur den centronan di Ciudad Playa y San Nicolas. Nos ta cuminsa awe na Playa, nos ta bay sigui San Nicolas y cu e reorganisacion di tur nos organisacionnan nos ta bay percura di nos banda di gobierno pa haci loke por, loke mester pa tene nos pais limpi. Pero manera Señor Arnhem, meneer Prome Minister a bisa, nos no por hacié nos so. E pais aki ta di nos tur. E pais aki nos tur tin cu mantené. No ta bo responsabilidad, no ta mi responsabilidad, ta nos responsabilidad. Ban hacié, ban cuminsa awe. Danki. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi eamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. I den nos segmento internashonal, bionario i fundadó di CNN Ted Turner a fayesé na su 87 aña di edat. Ademas sekretario di Estado di Merka Pete Hegseth a deklará ku e inisiativa merikano pa guia e botonan pa por sali di e Ormuz ta algu temporal i diferente na e operashonnan militar den e region. I e krusero afektá pa e hantavirus lo ta yegando e waf di Granadilla den e parti sur di Tenerife djasabra awo. I despues e turistanan lo wòrdu trasladá pa aeropuerto. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El secretario de Defensa de Estados Unidos, Pete Hegseth, declaró este martes que la iniciativa estadounidense para guiar a los buques fuera del estrecho de Hormuz es temporal y distinto de las operaciones militares en la región. La declaración se da después de que el ejército estadounidense iniciara operaciones para guiar a los barcos en la vía marítima. Hegseth también afirmó que el alto el fuego no ha terminado, aunque el presidente Donald Trump no ha querido decir que puede constituir un cese del fuego. Por su parte, Teherán advirtió que tiene otras maneras para complicarle las cosas a Washington si su control sobre el estrecho de Hormuz se ve amenazado. El presidente del Parlamento iraní ya había afirmado que Estados Unidos y sus aliados han puesto en peligro la seguridad del transporte marítimo en el estrecho tras una jornada de ataques. Tras tres días de travesía se espera que ese crucero llegue hasta aquí, hasta el puerto de Granadilla, el próximo sábado 9 de mayo. Una vez aquí, los pasajeros, poco más de un centenar de personas, serán llevados hasta el cercano aeropuerto de Tenerife Sur y de allí a sus países de origen, mientras que los 14 españoles serán llevados a Madrid a un hospital militar. Todo ello con un protocolo internacional para evitar contagios y mantener la seguridad. Por ahora, ese crucero tiene permiso para hacer escala, para fondear, mientras que está pendiente de conseguir los permisos para atracar. Known as the mouth of the South and Captain Outrageous, Ted Turner built a media empire that changed cable news forever. I don't know how to quit. It's not in my genes. Born in Cincinnati, Ohio in 1938, he went to work for his dad's billboard company. But tragedy struck when his father killed himself. Ted took over the family business and coped with the loss by working even harder. He said, uh, set your goals so high that you can't achieve them in your lifetime. When Ted wasn't working, he turned to the sport he loved, sailing, and won the sport's top race, the America's Cup. In 1970, Ted bought a struggling TV station, and it became the country's first superstation. He bought the Atlanta Braves and broadcast their games nationwide. The Atlanta Braves. The Braves became America's team. He set his sights even higher on a 24 hour news channel. I dedicate the news channel for America, the cable news network. Take 11, Mike Cue. CNN aired its first broadcast on June 1st, 1980. Good evening, I'm David Walker. And I'm Lois Hart. Now here's the news. Critics called it chicken noodle news. Hello, Baghdad. But the Gulf War would give CNN the respect it deserved. You can hear the bombs now. They are hitting the center of this city. It was the first time a war was broadcast live on television, and it was only on CNN. Ted also cared about the world. Over a 10 year period, he donated a billion dollars to the United Nations. I'm no poorer than I was not nine months ago, and the world is a lot better off. His final act, saving the planet. He created the UN Foundation and the Nuclear Threat Initiative. On his Montana ranch, he made it his mission to save the bison. Before his 80th birthday, Ted revealed he had Lewy body dementia, a progressive disease. He spent his final years treasuring private moments, his ranch, and his family. We have never seen a man quite like Ted Turner before on this planet. And I don't think we'll ever see another one like him again. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba paso dentro di poco nos programa dedica na nos mamanan ta inicia Danki Mami. Nos kier a corda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook, Instagram y YouTube. Tambe por bishita nos website telearuba punto aw pa mira nos ultimo noticianan y programanan on demand. Pa sugerencia por manda un WhatsApp na nos website riba e icon di WhatsApp. Pasa un bon nochi, te mañan cu Dios ke.